Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш парас тӗллевпе хушу кӑларчӗ. Унта Раҫҫей экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӑн 2024-мӗш ҫулчченхи тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӗҫ хутӗнче пурӗ 17 ыйту йышӑннӑ. Вӗсен йышӗнче наукӑпа техника аталанӑвӗ, халӑх йышне ӳстересси, ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартасси тата ытти те. Президент палӑртнине Чӑваш Енре пурнӑҫлас тӗлӗшпе тумалли ӗҫсем пирки тӗрлӗ тытӑм ертӳҫисем хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ указӗсем 12-мӗш ҫулта тухнисене паян каламалла эпир почти пурне те ҫирӗплетрӗмӗр тесе. Халӗ ҫӗнӗ указ ӗнер алӑ пусни Раҫҫей малалла мӗнле развиваться тумалли 2024-мӗш ҫулччен. Кунта 12 национальный приоритетный проект, вӗсенчен пӗри здравоохранени. Кунта тӗллев, малтанхи тӗллев ҫынсем Чӑваш Республикинче, Раҫҫей ҫӗршывӗнче нумайрах пулччӑр тесе, нумай ҫын пулччӑр тесе. Ҫын пурӑнасси тата малалла аталантарса пырасси. 2017-мӗш ҫулта пӑхсан, эпир чӑнах та историйӗнче паллӑ япала пулчӗ ку. 72 те 7 коэффициент пирӗн пулчӗ ҫынсем пурӑнассипе. Пирӗн ҫитӗнӳсем пур. Эпир фельдшерско-акушерский пунктсем пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ хушнипе малтан ҫӗр турӑмӑр. Тепӗр хушӑвӗпе тата ҫӗр. Паянхи кун 152 эпир туса лартнӑ ҫӗнетсе. Кашни тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗшне ылмаштарса 2020-мӗш ҫулччен эпир кашни виҫҫӗмӗшне ҫӗнӗлетсе лартӑпӑр. Ҫинҫе ҫуралнӑ ачасен вилес шутне чакарас енӗпе те эпир кунта лайӑх ӗҫлетпӗр. Раҫҫей Федерацинче паянхи кун лайӑх шутра тӑратпӑр иккӗмӗш вырӑнта. Питӗ хаваслӑ хыпар, питӗ пурте эпир уншӑн савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн нумай шутласассӑн та, нумай унталла-кунталла пӑхсан тенӗ пек чӑвашсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, урӑх кандидатура пирӗн Раҫҫейра ҫукка. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрек, пирӗн шанӑҫ Владимир Владимирович Путин ҫинче. Мӗншӗн тесессӗн вӑл халӑха пит юратать, пирӗн Раҫҫей халӑхне малалла илсе пырасшӑн, ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен пӗлӳсем парасшӑн, пӗлӳсем парасшӑн. Эпир пулмалла, вӑл калать, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ҫынсем Раҫҫейре, Раҫҫей вӑл питӗ хӑватлӑ пулнӑ яланах, ҫавӑнпа та ӑна тӗрекленсе пымашкӑн пирӗн хамӑр та пирӗн питӗ тӑрӑшмалла. Йӗркеллӗ пулмалла, хамӑр ӗҫсене шутласа, йӗркеллӗ туса пымалла. Ҫавӑнпа вара калаҫ ӗнтӗ, пӗрлешсе, пурте пӗрне-пӗри ҫине пӑхса тенӗ пек питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле. Раҫҫей Президенчӗ хӑйӗн указӗпе тӗрлӗ показательсем 2024-мӗш ҫула ҫитмелли пирки кӑтартнӑ. Тӗп показатель пирӗншӗн вӑл халӑх спорта явӑҫтарни. 55% пулмалла 2024-мӗш ҫула. Паянхи куна пирӗн 42% яхӑн. Тӗрлӗ проектсене пулӑшӑвӗпе ӗнтӗ республикӑра эпир ирттеретпӗр. Спорт кунӗ, Раҫҫей комплексне, ГТО комплексне ҫакӑн пекех внедрять тӑватпӑр. Ҫак спартакиадӑсене пула тӗрлӗ возрастсемшӗн ҫак проектсене проектсем пулӑшнипе эпир ҫак показательсене 2024 ҫула пурнӑҫлама хатӗр.